ร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดยสวัสดีครับผมวารินทร์ สัจเดลต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ APEC Exclusive ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ 21 เขตเศรษฐกิจของ APEC สัปดาห์นี้เราจะไปทำความรู้จักกับเขตไหนบ้างไปชมกันเลยครับมาเลเซียเป็นเขตเศรษฐกิจในกลุ่ม APEC ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมืองหลวงตั้งอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ขณะที่ปุตราจายาเป็นที่ตั้งของรัฐบาลกลางเขตเศรษฐกิจนี้มีประชากรกว่า30ล้านคนหลากหลายชาติพันธุ์และวัฒนธรรมแต่ส่วนใหญ่มีเชื้อสายมาลายูเขตเศรษฐกิจมาเลเซียเคยมุ่งเป็นประเทศที่มีรายได้สูงในปีพ.ศ. 2563 ด้วยนโยบาย Vision 2020 และมีแผนพัฒนาต่อเนื่องหรือ Mission 2057 ที่ใช้เป็นแนวทางพัฒนาประเทศไปจนถึงปีพ.ศ. 2600 ทรัพยากรที่สำคัญของเขตเศรษฐกิจมาเลเซียได้แก่น้ำมันปาล์มยางพาราธรรมชาติน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติส่วนอุตสาหกรรมหลักนั้นได้แก่การเงินอิสลามน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารบริการด้านสุขภาพการศึกษาอุตสาหกรรมฮาลาลและการท่องเที่ยวเม็กซิโกเป็นเขตเศรษฐกิจในกลุ่มเอเปกจากทวีปอเมริกาเหนือเมืองหลวงตั้งอยู่ที่กรุงเม็กซิโกซิตี้ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการเป็นคู่ค้าอันดับ2ของไทยในลาตินอเมริการองจากบราซิลมีประชากรกว่า120ล้านคนนับถือศาสนาคริสต์มีทรัพยากรที่สำคัญได้แก่น้ำมันก๊าซธรรมชาติธาตุเหล็กแร่เงินทองแดงทองคำกำมะถันตะกั่วและป่าไม้อุตสาหกรรมหลักของเม็กซิโกนั้นเช่นอาหารแปรรูปเคมีภัณฑ์เหล็กกล้าปิโตรเลียมเหมืองแร่สิ่งทอและการท่องเที่ยวสำหรับช่วงนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับมาเลเซียหนึ่งใน21เขตเศรษฐกิจของ APEC และเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุม APEC ไปเมื่อปีค.ศ. 2020 ครับ APEC was established with the objective to strengthen and expand the economic interdependence among the economies, to encourage free trade among the economies and to encourage more companies, more involvement of the private sector in the development of the economies of the 21 countries. It is very much relevant because if you look at the size of population of Malaysia, we are only 32 million, but our dependency on trade is very much solely dependent on the foreign trade as part of our GDP growth as well as for the development of the country and also for the well-being of the people. So the interdependence of the economies is so much of importance to Malaysia. เขตเศรษฐกิจมาเลเซียเป็นคู่ค้าที่สำคัญของเขตเศรษฐกิจไทยมูลค่าการค้าระหว่าง2เศรษฐกิจเพิ่มขึ้นถึง23%ในปีค.ศ. 2020 ไทยเป็นคู่ค้าและตลาดส่งออกที่ใหญ่อันดับ6และเป็นตลาดนำเข้าที่ใหญ่อันดับที่8ของมาเลเซียเขตเศรษฐกิจโดยรวมของ APEC ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับมาเลเซียเพราะครอบคลุมถึง80%ของการค้าระหว่างประเทศของมาเลเซียและกว่า70%ของการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมของมาเลเซีย As you say, we have ASEAN, we have non-aligned movement,
We have many other smaller groupings, but because of the size of the economies itself, you have big players like the US, China, Japan, Korea, Australia. These are all the major trade partners of Malaysia. And APEC manages in terms of bringing down the trade barriers, bringing down the tariffs, and it helps the private businesses to nourish, to expand, and to develop. And it helps trickle down to the population, to the people. And not only in terms of trade, in APEC, they help to develop, to expand the tourism sector, as well as in terms of other sectors like education, the financial sector, construction sector, transport sector. So we see that more and more countries now depending very much on each other, and this is inevitable. ไทยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับมาเลเซียเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2500 วันเดียวกันกับที่มาเลเซียประกาศอิสรภาพจากเครือจักรภพหรือที่เรียกกันในภาษามาเลว่า Merdeka Day ซึ่งนับตั้งแต่ได้รับเอกราชมาเลเซียจัดเป็นเขตเศรษฐกิจที่มีพัฒนาการทางเศรษฐกิจที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชียโดยมีค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเติบโตขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 6.5 ต่อปีเป็นเวลาเกือบ 50 ปี ระบบเศรษฐกิจแต่เดิมที่ได้รับการขับเคลื่อนด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่กำลังแปรเปลี่ยนไปสู่การขยายตัวในภาควิทยาศาสตร์ การพาณิชย์และการท่องเที่ยวรวมถึงการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพทุกวันนี้มาเลเซียจัดเป็นเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมใหม่ที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรีซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รองจากอินโดนีเซียและประเทศไทยมาเลเซียเป็นสมาชิกจัดตั้งหลากหลายองค์กรและสมาคมเช่นประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Association of Southeast Asian Nations ที่เราเรียกกันว่าอาเซียนการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกหรือแม้แต่องค์การความร่วมมืออิสลามนอกจากเอเปกแล้วมาเลเซียยังเป็นสมาชิกของเครือจักรภพแห่งชาติและขบวนการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดไทยและมาเลเซียนอกจากจะเป็นสมาชิกของอาเซียนแล้วนะครับทั้ง2เขตเศรษฐกิจนี้ยังได้ประโยชน์มหาศาลจากกรอบความร่วมมือเอเปกครับWhat we must understand is that because prior to the APEC, we had the ASEAN Free Trade Agreement after in a region of 10 ASEAN countries, 650 million population. So that helped in terms of the opening up of economy, opening up of the people traveling, opening up of the borders. But APEC, it helps in terms of opening up new sectors of economy. Now we look at how people are doing businesses easily across the borders without any problems because of APEC. And because of bilateral agreements that we have within APEC, it helps to bring about greater freedom for people to move across the borders, reducing the non-trade barriers, non-trade measures, reducing the tariffs, and goods are easily moved between the two countries. We have the agreement set in APEC itself in terms of how goods are exchanged, how goods are traded. That helps in terms of the economy to be more vibrant, to be more resilient. It also helped during the COVID pandemic where, even though our borders are closed, but we still opened up for the trading in goods. So that helped a lot in terms of sustaining the economy of the country. เขตเศรษฐกิจมาเลเซียเคยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกมาแล้วถึง2 ครั้งเมื่อปีคศ 1998 และล่าสุดเมื่อปีคศ 2020 ซึ่งครั้งที่ 2 นี้ถือเป็นการจัดประชุมผู้นำในรูปแบบ Virtual เป็นครั้งแรกเพราะข้อจำกัดในการเดินทางเนื่องจากการระบาดของโรคโควิดซึ่งนับเป็นบทพิสูจน์ความพร้อมและศักยภาพของมาเลเซียทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและความพร้อมของบุคลากรที่มีทักษะและมีการศึกษาสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีเขตเศรษฐกิจมาเลเซียจัดเป็นเขตเศรษฐกิจเอเปก
ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากที่สุดเขตหนึ่งไม่ว่าจะเป็นมาเลย์จีนอินเดียชนพื้นเมืองและผู้อพยพย้ายถิ่นฐานกลุ่มใหม่ๆที่ทำให้มาเลเซียชูเป็นจุดแข็งในการเป็นเขตเศรษฐกิจที่ให้ความเคารพความหลากหลายและความแตกต่างและสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีเอกภาพสะท้อนได้จากอาหารมาเลย์ที่มีความหลากหลายรวมถึงการมีวันหยุดประจำปีของผู้คนในทุกๆวัฒนธรรมและความเชื่อWe are now trying to encourage more and more investors to come to Malaysia, to look at Malaysia as one of the destination for investment and for trading place. In Malaysia, the people are with skills, they are knowledgeable, and also because of the language, we can converse in English, and we are an open economy, an open country. Just after the COVID, there was a research done. In terms of ease of doing business, we are third. So that shows that Malaysia is one of the preferred destination for trade and investment. So APEC is mainly to discuss on trade, how to open up the economy, how to encourage more businesses to flourish by reducing the tariffs, the barriers, and opening up the borders to more and more goods and services to be traded. และในช่วงนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจหนึ่งใน APEC นะครับซึ่งมีขนาดใหญ่อันดับที่ 15 ในโลกครับนั่นก็คือเขตเศรษฐกิจเม็กซิโกครับ For several years now, it has been common to point out both in political and academic discourses that the 21st century is the century of the Pacific. This idea is correct if we consider that everything concerning Asia will or already have an impact in other regions of the world. The emergence of China and the vigorous economic presence of countries such as Japan, India, Indonesia, South Korea, Malaysia, Thailand mean that the Asia-Pacific region is a key player internationally. For this and many other reasons, since the 80s, Mexico has increased its presence in this part of the world, especially since it became member of the Asia-Pacific Economic Cooperation Forum in 1993. I must underline that since Mexico is a bioceanic country with a wide coastline towards the Pacific and significant historical links with Asia-Pacific, as well as an important destination for trade and investment from this area, it has not remained unmoved by the dynamics that have marked the rise of Asia in the world. The relations between Mexico and Asia in history have been intermittent. The first approach occurred from the 16th century to the beginning to the 19th century through the maritime route known as the Acapulco-Manila Galeon, a commercial route that connected the New Spain and the Philippines. During this period, original products from Mexico such as tomato, avocado, cocoa, papaya, pitaya, turkey, among others, arrived to Asia. Meanwhile, silk, porcelain, and spices arrived to the New Spain, now Mexico. Additionally, I have to say, it must be mentioned that the important role played by Mexican silver as the main means of exchange. After the end of the World War II and the decolonization process, Mexico ties with the region expanded, and from only having ties with Japan, diplomatic relations were established with Indonesia, India, Philippines, Korea, Vietnam, Singapore, Malaysia, and Thailand. Currently, Mexico has 16 permanent missions in the Asia-Pacific region. 12 are embassies. We have 3 general consulates and 1 trade and cultural office in Taipei. It was by the mid of the 80s and early 90s that Mexico displayed renewed and systematic attention to the Asia-Pacific region. This growing interest was also reflected when Mexico formally joined APEC in 1993. On the other hand, the entry into force of the North American Free Trade Agreement with the United States and Canada in 1994 attracted the attention of the leaders of the Asian countries
whose economies were highly concentrated in the US market. They reoriented their interests and commercial strategies towards North America in general. Ever since 20 years ago, it was established a pattern of foreign direct investment where several Asian firms established their export platforms to the United States from the maquilas in Mexico. Mexico's relations with this region have experienced a quantitative and qualitative leap. This boom has produced positive resonances in our ties, and the relation between Asia Pacific and Mexico is more solid than ever, and everything points out that it will be broader and stronger in the future. Well, the Asia-Pacific region represents for Mexico a source of opportunities and challenges, both for its economic and technological development, and because its population represents around 60% of the world population. For the Asia-Pacific countries, Mexico has a high geopolitical value as neighbor of the United States, as well as an important market for its products, with a population of almost 130 million people. The relation with Asia Pacific is very valuable for Mexico. If we take a look at Mexico's top 15 worldwide trading partners, we will notice that 8 among them are Asian countries. In this list, we see with satisfaction the important place that Thailand occupies, being the 14th commercial partner of Mexico worldwide. 47 years ago, when Mexico and Thailand established diplomatic relations, our bilateral trade was barely $20 million. By the end of 2021, our bilateral trade was $6,848 million. Out of this figure, more than $5,000 million are exports from Thailand to Mexico. In other words, Thailand has done a good job in promoting trade, and its companies, as well as other foreign companies based in Thailand, export large amount of goods to Mexico. A similar phenomenon occurs in Mexico's trade with other APEC member economies, such as Malaysia, Singapore, Vietnam, and Taiwan. This is in addition to the great long-standing importance of the trade and investment relations with Mexico's traditional partners in the region, such as Japan, Korea, and China. I am convinced that Mexico, as a responsible actor on the international scene, will continue to deepen its ties with Asia-Pacific economies, promoting a deeper integration of the region by means of APEC to enter to more markets and to diversify its trade. But I'll say that as a diplomat, I have had the opportunity to live in 8 different countries. And obviously, I try to learn from a country far beyond its problems and what the international press says about it. For this reason, it always makes me happy when I hear Thai people saying that Mexico is a great country with a remarkable wealth and history and culture. This is true. Mexico is not only has a 1,000-year-old culture, it's the cradle of great civilizations that were enriched by the fusion of European blood, creating a mestizo country that has created many remarkable women and men in the fields of culture, music, arts, academia, and sports. Mexico is also the 15th economy in the world. With a dynamic and modern society, we have a very modern and open economy also. Nevertheless, it is also strongly rooted in its culture, history, and traditions. Mexico has a great people that, like Thai people, work hard, but also know how to smile despite their problems. For this reason, I believe that both countries
should work more to know each other better, promoting a greater exchange between the universities and the research institutions, and further promoting our historical sites, our beaches, and our delectable cuisines. Kapun Kap. น่าสนใจทีเดียวนะครับทั้งเขตเศรษฐกิจมาเลเซียและเม็กซิโกและนี่คือทั้งหมดของ APEC Exclusive ในสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมวารินทร์ สัจเดลลาไปก่อนสวัสดีครับร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดย